MCA we wodi ya Masimba Bos Mairurani go abwatukira bokonyi wechiringi chiribubire asekera omworokiwa uyonyorete Maxi Chimisa tona wetania asamatemo manene y'ikirasi kya 5 na 3 KCP ase wodi ya yuri kubasira go cyakwegendereria ase gisemi cyabo gukwana cinga kyechoni go Mairura babo abaganya bayiburi kwene kyabuna nkwerike bare asokonyora chibasari elio ko bakonya abana babo begendererie na masomo negetambukiro abange bagokera na kumugania kugendera kuruo bokonyi bwa beno muri kito Mildred Mumanyi no roboti urwaso bwagari entunde yaborokigwa bali bagukigosoa asekera sigya kyanda yekiranire asaba ibuli abange bagendete kuyarigania asogosoa eskuru kwa banabwo aseki skuru cya secondary nonya abange baba ibuli bakwemurungania amagoli y'ebintu byengencho biregesara Imeye wodi ya Masimba nigo abarokigwa emya ya mona 55 nomo bali abanyora amagisi Chimisa togoche igoro bali nekiba kwegokelya maiga yo MCA we wodi ya Bos Mairura koba ebesa yera chiko bakonya kugora kelye keganirie asense mo yeskuru kena ngete abana babota max 350 ayakole for 3 years lakini waona ajitenga kaino ndoweze kwa 3 no that shopping because to what the challenges yase mangana economic usi kyanyengi mugo takuburi to kerongo kora igabana bimetira mu nero esagara kidogo kwanyora abana bachire bakorera mangana ya masomo bija chikutu so basically kile twali ngokora abana bali ngonzi bakorera abana max 300 na nebese anengenya sabunse nero na rusho taliba za serikali Boigo asebalia banyora amagisi inseye chimya isatokorwa ase wodi yo nigo abagania kwa pride pasali ase boigo aene kyabuna abana bali bonsi baragende e university na chiko baira ase okoba e transport base nero aje apply ndoweze kumite criteria azana le base abana bali bakonyora grade yo kwa university ekene ndongo kwa butambe lakini baona ayo yete kabane voting na ngede na bari bonangire imechango lakini wono instead y'imechango ngo barangire bonzo ndoweze ku university na mu transport abana bo batabisa omogokobo nigo bamwakira mbuya mono asoko imukya egetambukire kyo gyo kubakonya bagero mwishimiwe Bos Mairura so asama ya kolire otwati basange go cha shopping and ngomena nigo ngo mwakira mbuya mono na saya mu mentera sako ani androno abaibuli na baroboni go bamugania kugendereria no bokonyo bwo ase bamwakira mbuya mono ndete kora niri umushimwe wito Bos Mairura ase ngicho gutwara nkolenda enjire yashakira gukora igashaka to yakora mapema tutaraje ko mubugambi agashaka konya abana aba konya kubagurira amatemu ebilasime akabasegeta na rero gasegeta kigimanga no are na barumba ka form 4 abana batwara romoya tuyibure byaguna abayibuli otogo kiri kyanda gikomi na ndo tonya kumusabira mayanga agendera ko nginche kabireye na inda abana bagwetirere yaro kanenga na inda form 4 ngora bari university yakora aba imishanga school ne school engento kana iria kanene nomoki yani gondo nomogo ko manene na ande ngogete yani bakana na nimbanja raboni ga nyigwete tase ngicho omwe musio itoko rukuposi Mairura otokora ira maya kurwa gachagete kuburi obugambi nanya sai buna makonyira iriro obugambi oboiga yani na wagenda tokotokorera maya kenya sai anga kumo kurengora kuyemano mwishimuna sai nsuwate kwa mwana onaga kogenda sengera gali ase chinga kiecho niga ateba na chikwene kyabuna bakonyire eskuru ya secondary ya Masimba maiga yokonyora amatokyo amabe elinde echikoimokera igoro buna ase amatuko amagega eskuru ya Masimba never the challenge we are engaging chibali about the relevant authorities tora kitoko kwenye skuru I have faith na nechekoni Golipotalia egetaseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Mumanyi.